Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A fasi fa un e meki nyan ini a Kribisi kontren mus tyentyi kon moro nyun, kon moro modern. So a mu tyentyi wantewante, èn okasi fu du dati de. So presidenti Chandrikapersad Santokhi taki freida di psa de na Trinidad, na ini a Agri Investment Forum and Expo 2022. A wet di e seti sani fu sma di e dresi sma sobun, sma di na ala sortu datra, sa tyentyi ini wan syatu pisten. Bigioso fu kondre agri nanga a tyentyi fu a wet, a lin disi. Disi psa fu den wroko di psa de. A tyentyi disi sa meki wan kba kon na a skoro di sma ben kan teki fu tron jeugdtandverzorger, sobun JTV'er leki fa un sabi den. Èn a sa tyentyi tron oral health therapist. Nanga disi dan den sma disi e tron dresiman nanga uma. A Korps Suriname Verkeersvrijwilligers nanga a Platform Verkeersveiligheid na tu orga di e luku tori di abi fu du nanga a safety ini a verkeer. Fu a di fu 10 leisi dan den orga san un e kari a verkeersveiligheidsmun, a mun fu safety na ini a verkeer. Ook tu a ministeria fu Justitie abi anu na ini disi. A tema fu a yari disi na prakseri den wan di kisi mankeri na ini a verkeer èn meki okasi fu libi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.